hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Sortv yieqv mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm jiu-baang, aengx jangx taux mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm deic-bung orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm ziangh hoc leiz-baaix hmz duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Yie ganh se Jiem En Fin-Saeng orqc, aengx nzuonx daaih duqv caux mbuo yiem naaiv gorngv waac jiu tong liuz aqv, caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Jiex daaih mbuo duqv hoqc daaih aav lamh dorng taux setv mueiz 28 zaang. Liuz nor mbuo buatc taux Tin-Hungh longc gong-zoh mbuo zoux Ziouv nyei gong. Maiv gunv zuqc ging-borqc, maiv zunv ziex dauh oix zuqc daic, mv baac ninh mbuo za'gengh nanv wuonv sienx fim, maiv tuix bouc. Naaiv se benx longc jienv haic bun taux mbuo orqc. Se gorngv maaih Ging-Sou lomh nzoih doqc yiem Gong-Zoh 28 zaang 11 mingh taux 15 yiemc orqc. Haaix dauh mv maaih yaac mv benx haaix nyungc, se gorngv zuqc zoux jienv gong liuz nor, muangx naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih yaac mv benx haaix nyungc oc. Tov mbuo muangx jienv mingh orqc. Yiem Gong-Zoh 28 zaang 11 mingh taux 15 yiemc orqc. Yie mbuo yiem Morn^ndaa Koiv-Nzou buo hlaax nyieqc aengx bieqc nzangv mingh aqv. Wuov poux nzangv se yiem Aa^lekv^san^nde^lie Zingh daaih, yaac yiem naaiv norm koiv-nzou jiex dongh gen hnoi. Nzangc-nqorngv ndiux jienv i dauh zienh nyei fangx benx sung gu'nguaaz dorn zoux jangx-hoc. Bieqc nzangv mingh taux Sai^laa^kiu hitv buo hnoi wuov. Yiem naaic aengx mingh taux Le^yi^um Mungv. Da'nyeic hnoi maaih nziaaux yiem naamh bung maengx daaih. Nqa'haav yietc hnoi ziouc taux Bu^ti^o^li Mungv. Taux wuov yie mbuo buatc zuqc deix sienx Yesu nyei mienh. Ninh mbuo tov yie mbuo yiem yietc norm leiz-baaix wuov. Hnangv naaic, yie mbuo ziouc mingh taux Lomaa Zingh. Yiem wuov nyei gorx-youz haiz fienx gorngv yie mbuo daaih, ninh mbuo ziouc cuotv mingh taux Am^bi^atc^he caux buo norm kaeqv biauv wuov deix i norm laangz zipv yie mbuo. Baulo yietv buatc naaiv deix mienh ziouc laengz zingh Tin-Hungh, yaac haiz hnyouv longx haic aqv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei waac, joux-joux waac dongh Ziouv longc meih nyei douc waac mienh fiev daaih, za'gengh benx zien leiz. Ziouv nyei zien leiz ganh hnangv haih tengx zorc yie mbuo nyei ziangh maengc. Ziouv nyei zien leiz ganh hnangv haih tengx yie mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, liuz bun yie mbuo maaih lamh hnamv taux Tin-Hungh nyei guoqv. Ziouv aac, ih hnoi yie ganh qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie haih taan haih zunh Tin-Hungh nyei waac. Liuz fih hnangv nyei tov tengx mienh muoz-doic dongh ninh mbuo muangx Ging-Sou nyei waac, maiv gunv ninh mbuo yiem zuqc haaix norm deic-bung, yiem zuqc haaix norm jiu-baang. Ziouv aac, meih hiuv duqv ninh mbuo nyei ziangh maengc. Meih hiuv duqv ninh mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor ngorc lorz meih Ziouv Tin-Hungh. Tov meih caux ninh mbuo gorngv waac. Tov meih caux ninh mbuo jiu tong, bun ninh mbuo nyei hnyouv lingh wuonh haih fingv jiez daaih, liuz bun ninh mbuo nyei hnyouv lingh wuonh za'gengh maaih Singx Lingh buangv nzengc jorm jienv hnyouv weic oix zoux ei Ging-Sou nyei waac, oix benx kuv Giduc mienh, dongh Tin-Hungh a'hneiv, yaac mv daan weic ninh mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, bun ninh mbuo nyei ziangh maengc hmuangv doic fu'jueiv fun-faqv, aengx caux jiu-baang doic haih nqoi hiaangx ziangh biouv gitv, haih nqoi hiaangx zunh zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx mingh gormx lungh ndiev, yaac haih ceix mienh camv jienv faaux, haih taan, haih zunh Ziouv nyei njoux en mingh taux mouz laanh mienh nyei ziangh maengc. O Ziouv aac, naaiv yie mbuo jouh meih, weic zuqc meih se Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv. Meih yaac zoux yie mbuo nyei Njoux Ziouv, dongh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo. Meih yaac zoux Singx Lingh, dongh caux yie mbuo yiem, caux yie mbuo gorngv waac mbienx jauv yaac dorh yie mbuo. O Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih ih hnoi. Yie mbuo qiemx meih Singx Lingh tengx dorh yie mbuo, bun gorngv nyei caux muangx nyei lomh nzoih bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac, liuz bangc Ging-Sou nyei waac hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi nyei hoc-dauh oix bun mbuo mangc taux Tin-Hungh ziux goux Baulo hnangv haaix, fai Fai se gorngv mbuo aengx gorngv hungh hec nor, Tin-Hungh ziux goux sienx ninh nyei mienh. Tin-Hungh za'gengh ziepc zuoqv yaac ziux goux sienx ninh nyei mienh. Tin-Hungh maiv guangc haaix dauh benx guh hanh dorn. Tin-Hungh maiv guangc haaix dauh dongh gan longx ninh nyei mienh, haaix dauh goiv hnyouv sienx ninh nyei mienh. Maiv gunv ninh nyei ziangh maengc buangh zuqc hnangv haaix, Tin-Hungh yaac caux ninh yiem. Weic naaiv ih hnoi mbuo mangc nyei hoc-dauh, ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou nor, mbuo buatc taux Tin-Hungh caux Baulo yiem. Maiv gunv Baulo mingh taux haaix zoux Ziouv nyei gong, Tin-Hungh maiv guangc ninh, weic zuqc Tin-Hungh ganh ginv ninh daaih weic fu-sux Tin-Hungh. Jiex daaih mbuo duqv mangc yiem Gong-Zoh sou mbuo buatc taux Tin-Hungh hnangv haaix nor jiez gorn longc ninh nyei maengc. Ninh hnangv haaix nor siouc kouv fai siev jienv zoux Tin-Hungh nyei gong hnangv haaix, oix zuqc buangh haaix nyungc, Tin-Hungh yaac njoux ninh, korv-lienh yaac tengx ninh. Maiv daan Baulo hnangv, yie yaac sienx gorngv Tin-Hungh yaac oix tengx meih, Tin-Hungh yaac oix tengx yie, oix tengx dauh dauh dongh gan longx ninh nyei mienh, sienx kaux ninh nyei mienh. Maiv gunv meih benx fu'jueiv, benx domh mienh, benx m'jangc, m'sieqv, dauh dauh dongh sienx ninh nyei mienh, Tin-Hungh oix ziux goux yaac oix tengx dongh sienx ninh nyei mienh. Weic naaiv ih hnoi bun mbuo lomh nzoih mangc gaax Gong-Zoh sou 28 zaang, mbuo oix mangc yiem 11 mingh taux 13 yiemc oc. Weic zuqc yie oix gorngv taux i norm domh hoc-dauh yiem naaiv. Mbuo buatc taux Tin-Hungh hnangv haaix nor ziux goux Baulo fai caux Baulo yiem. Yiem 11 yiemc gorngv, Yie mbuo yiem Morn^ndaa Koiv-Nzou buo hlaax nyieqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, jiex daaih mbuo duqv buatc taux Baulo mbuo nyei nzangv fai Baulo mbuo buangh zuqc domh nziaaux-jieqv niouv ninh mbuo nyei nzangv. Nzangv mbaaix waaic mingh, ninh mbuo zuqc biaux maengc. Liuz nqa'haav ninh mbuo mingh yiem zuqc Morn^ndaa Koiv-Nzou. Yiem naaic buo hlaax gu'nyuoz, maiv gunv oix zuqc dingh jienv buo hlaax, maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Ninh mbuo nyei mouz deic se oix mingh Lomaa Zingh. Mv baac mingh gau buangh zuqc domh nziaaux hoic zuqc ninh mbuo nyei nzangv, zoux bun ninh mbuo maiv haih mingh taux Lomaa Zingh. Ninh mbuo nyei nzangv waaic mingh cingx daaih ndortv zuqc yiem Morn^ndaa Koiv-Nzou. Se gorngv mbuo nzuonx mangc Gong-Zoh 27 zaang da'juov yiemc, Ging-Sou gorngv, Mingh gau guangc ziangh hoc camv haic aqv. Zungv jiex liuz zei maiv nyanc haaix nyungc nyei zipv aqv. Se gorngv gan nzangv mingh nor, haih buangh zuqc sic mv bei. Baulo zuqc kuinx zuangx mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se jiez gorn nyei ziangh hoc. Ninh mbuo hnamv jienv oix mingh Lomaa Zingh liuz, mingh gau maiv gaengh taux zuqc buangh domh nziaaux, zeiz nyei fai? Nziaaux hoic ninh mbuo cingx daaih bun ninh mbuo mingh gau maiv duqv, oix zuqc ndortv njiec Morn^ndaa Koiv-Nzou. Weic naaiv maiv gunv ninh mbuo oix zuqc yiem naaic buo hlaax, mv baac Tin-Hungh maiv guangc Baulo nyei maengc. Ninh mbuo maiv haih mingh Lomaa Zingh, oix zuqc yiem naaic Morn^ndaa Koiv-Nzou buo hlaax. Mv baac se gorngv mbuo mangc nzuonx yiem da'yietv yiemc, ninh yiem naaic Morn^ndaa Koiv-Nzou buo hlaax, mv baac Tin-Hungh bun ninh haih zoux Tin-Hungh nyei gong. Maiv gunv ninh mbuo maiv hnamv gorngv oix yiem Morn^ndaa, maiv maaih za'eix gorngv oix mingh yiem Morn^ndaa buo hlaax. Ninh mbuo maiv hnamv jiex weic zuqc ninh mbuo hnamv nyei jauv se kungx hungx jienv oix mingh Lomaa Zingh. Mv baac maiv haih fungc zoux weic zuqc buangh zuqc domh nziaaux daaih. Ninh mbuo oix zuqc mingh ndortv njiec yiem Morn^ndaa Koiv-Nzou. Yiem buo hlaax naaic nyei ziangh hoc ninh mbuo yaac haih tengx duqv Morn^ndaa Koiv-Nzou nyei mienh sienx Tin-Hungh, haih dorh mienh yiem naaic haih sienx Tin-Hungh. Maiv gunv maiv duqv mingh haaix, mv baac yiem njiec Tin-Hungh bun qangx ninh mbuo haih zoux Tin-Hungh nyei gong. Gong-Zoh 28 zaang 11 yiemc nqa'haav setv mueiz gorngv, Yiem naaiv norm koiv-nzou jiex dongh gen hnoi. Dongh gen hnoi se dongh benx juangv haic nyei wuov gorngv. Maiv maaih haaix dauh haih cuotv nzangv fai cuotv nzangv nyei ziangh hoc gamh nziex haic weic zuqc haih hungh hec buangh nziaaux, weic zuqc nziaaux maiv sunx. Hnangv jiex daaih Baulo mbuo buangh nyei jauv, se buangh doix zuqc janx nyei 10 hlaax mingh taux 12 hlaax se benx hnangv jangx juangv nyei ziangh hoc, aqc duqv cuotv nzangv. Weic naaiv mv baac ninh mbuo cingx daaih oix zuqc yiem njiec naaic, weic zuqc maaih nzangv yiem Aa^le^saa^ndaa^lie daaih, yiem wuov norm koiv-nzou zuov jienv taux buo hlaax, weic benx zuqc dongh gen hnoi ninh mbuo maiv cuotv nzangv. Aa^le^saa^ndaa^lie se yiem I^yipv Deic-Bung nyei domh mungv. Wuov norm nzangv se yiem I^yipv daaih, taux wuov Morn^ndaa yiem wuov buo hlaax nyieqc. Tin-Hungh liuc leiz mbenc ziangx naaiv norm nzangv, weic bun Baulo haih bangc naaiv norm nzangv mingh Lomaa Zingh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv. Maiv gunv Baulo mbuo buangh zuqc domh nziaaux, ninh mbuo nyei nzangv mbaaix waaic mingh, Ninh mbuo zuqc yiem Morn^ndaa maiv haih mingh haaix buo hlaax nyieqc, yiem jienv Morn^ndaa koiv-nzou, yiem dongh gen hnoi, dongh juangv haic, kouv haic nyei hnoi. Mv baac yiem naaic Tin-Hungh ganh zoux gong, Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem. Tin-Hungh ziux goux jienv Baulo nyei ziangh maengc, weic zuqc Baulo benx yietc dauh dongh sienx kaux Ziouv Yesu, benx yietc dauh dongh hnamv Tin-Hungh yaac fungx nzengc maengc bun Tin-Hungh longc ninh nyei ziangh maengc. Maiv gunv ninh buangh zuqc haaix nyungc, Tin-Hungh an liuc leiz ninh nyei ziangh maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh oix liuc leiz mbuo nyei ziangh maengc fih hnangv nyei. Tin-Hungh oix ziux goux mbuo nyei ziangh maengc hnangv Tin-Hungh ziux goux Baulo nyei ziangh maengc. Yiem Baulo nyei nza'hmien fai yiem ninh mbuo nyei nza'hmien buonc, ninh mbuo hnamv maiv zaaic gorngv hnangv haaix nor haih mingh duqv taux Lomaa Zingh aqv, weic zuqc nzangv mbaaix waaic nzengc mi'aqv. Mv baac yiem naaic Tin-Hungh ganh liuc leiz ganh norm nzangv yiem Aa^lekv^saan^nde^lie daaih, yiem wuov zuov jienv ninh mbuo, zuov jienv ninh mbuo weic taux ziangh hoc Tin-Hungh bun ninh mbuo longc liuz bangc naaiv norm nzangv aengx haih mingh taux Lomaa Zingh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, yiem mbuo nyei ziangh maengc, yiem mbuo naaiv baamh gen mbuo ziex nzunc mbuo hnamv maiv zaaic taux Tin-Hungh hnangv haaix nor mbenc haaix nyungc daaih taux mbuo nyei ziangh maengc. Maaih haaix nyungc dongh mbuo oix zuqc liuc leiz, maaih haaix nyungc mbuo zuqc buangh nzunc baav mbuo hnamv maiv zaaic, mbuo maiv hiuv duqv gorngv maaih za'eix hnangv haaix nor haih noic duqv hingh fai maaih za'eix hnangv haaix nor haih jiex duqv mingh dongh mbuo buangh nyei sic. Mv baac Tin-Hungh ganh oix liuc leiz, Tin-Hungh ganh koi jauv bun mbuo duqv jiex mingh. Hnangv Baulo zuqc buangh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh ganh mbenc dongh ninh qiemx zuqc longc nyei jauv. Tin-Hungh ganh ziux goux longc ninh nyei ziangh maengc. Maiv gunv ninh yiem Morn^ndaa hnangv jangx maiv duqv mingh haaix, yiem wuov buo hlaax nyieqc hnangv jangx maiv lamh longc weic haaix diuc oix zuqc yiem jienv naaic, maiv haih zoux haaix nyungc. Mv baac Tin-Hungh maaih za'eix longc ninh yiem wuov weic dorh mienh sienx Tin-Hungh. Jiex daaih mbuo duqv buatc taux Baulo duqv tengx Njoux Bun^li^atc nyei die bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh ganh liuc leiz tengx Baulo taux ziangh hoc ninh mbuo oix zuqc cuotv Morn^ndaa koiv-nzou, oix mingh ganh norm dorngx. Tin-Hungh ganh liuc leiz yiem Aa^lekv^saan^nde^lie nyei zingh nyei nzangv daaih zuov jienv ninh mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo buangh zuqc nyei sic se hnangv haaix? Ih hnoi mbuo maiv duqv mingh haaix, lungh ndiev buangh zuqc COVID naaiv norm haac baengc. Mouz laanh mienh maiv haih zoux haaix nyungc, oix zuqc zuov jienv buo hlaax biei hlaax mv bei, maaih norm baav dorngx maiv haih zoux gong, maiv haih mingh haaix caux haaix dauh jiu tong. Mbuo buatc haaix jangx aqc duqv zoux Tin-Hungh nyei gong, mingh haaix caux mienh gorngv waac maiv duqv. Jiu-baang camv norm oix zuqc dingh, mv duqv zoux leiz-baaix. Mv baac yiem naaic COVID-19 Tin-Hungh ganh koi ganh diuh jauv, koi ganh diuh za'eix bun mbuo haih zoux Tin-Hungh nyei gong nqoi hiaangx jangv jienv mingh. Aamen nyei fai? Aamen. Yie buatc zien nyei yiem mbuo lungh ndiev, maiv gunv mbuo mv duqv zoux naaiv kang gong, maiv duqv zoux ei jienv mbuo hnamv jienv oix mingh zoux weic zuqc naaiv norm baengc, mv baac Tin-Hungh ganh koi nyungc za'eix bun mbuo aengx haih zoux Tin-Hungh nyei gong, haih fu-sux Tin-Hungh ganh nyungc za'eix. Maiv gunv oix zuqc yiem jienv biauv yaac haih fu-sux Tin-Hungh, haih zunh Ziouv nyei kuv fienx, haih taan Tin-Hungh nyei kuv fienx njiec naaiv dienx taaih fai ni, njiec naaiv nduov wuov internet fai ni, Facebook fai ni, haih zoux Ziouv nyei gong, haih zunh Ziouv nyei kuv fienx. Maiv gunv mingh maiv taux dorngx mv baac fienx yiem lungh daaih haih duqv taux dauh dauh mienh nyei ziangh maengc. Zeiz nyei fai? Zeiz nyei. Hnangv naaiv yaac haih benx za'eix hnangv Ging-Sou Yesu paaiv sai-gorx cuotv mingh zunh kuv fienx mingh gormx lungh ndiev. Maiv gunv mbuo maiv duqv mingh taux wuov norm dorngx, mv baac mbuo nyei fienx fai mbuo zunh nyei waac, Ging-Sou nyei waac, se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv taux oix zunh Ziouv nyei kuv fienx, haih mingh taux dauh dauh nyei ziangh maengc, haih mingh gormx lungh ndiev yiem dauh dauh nyei gorngv waac nyei ga'naaiv fai yiem internet naaiv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei za'eix se gauh hlang mbuo hnamv nyei jauv. Tin-Hungh hnamv nyei jauv se gauh hlang baamh mienh hnamv nyei jauv. Laengz zingh Tin-Hungh. Baulo maiv duqv hnamv gorngv oix yiem Morn^ndaa buo hlaax. Baulo hnamv maiv zaaic gorngv hnangv haaix nor haih lorz duqv nzangv mingh Lomaa Zingh. Mv baac Tin-Hungh ganh liuc leiz nzangv bun ninh. Tin-Hungh bun ninh yiem Morn^ndaa weic zunh Ziouv nyei kuv fienx yiem wuov. Fih hnangv nyei, ih hnoi Tin-Hungh oix longc meih, oix longc yie. Maiv gunv mbuo zuqc buangh seix hnyouv nyei sic, maiv gunv mbuo nyei ziangh maengc hnangv jangx oix zuqc buangh domh nziaaux, hnangv jangx oix zuqc yiem jienv Morn^ndaa koiv-nzou, mingh haaix yaac maiv duqv, buo hlaax nyieqc, biei hlaax nyieqc, fai maiv hiuv dauh baav oix zuqc bueix jienv coux weic zuqc baengc nyei jauv, maiv haih cuotv mingh zoux gong weic zuqc maaih baengc. Mv baac mbuo haih zoux Tin-Hungh nyei gong duqv. Mbuo haih daux gaux weic ganh dauh duqv. Mbuo haih maaih hnyouv jouh lorz Tin-Hungh, fai mbuo haih fungx fienx, haih gorngv waac orn hnyouv mienh. Zeiz nyei fai? Mbuo haih zoux duqv. Naaiv se Tin-Hungh maaih za'eix longc mbuo mouz laanh mienh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, koi mbuo nyei hnyouv, bun mbuo duqv buatc taux Tin-Hungh nyei fuqv, bun mbuo duqv buatc taux Tin-Hungh maiv guangc dongh sienx ninh nyei mienh. Ih hnoi Tin-Hungh ganh oix mbenc nzangv daaih dorh mbuo, hnangv Tin-Hungh mbenc nzangv daaih dorh Baulo cuotv Morn^ndaa Koiv-Nzou. Weic zuqc Tin-Hungh laengz waac bun Baulo gorngv, ninh oix zuqc cuotv mingh zunh kuv fienx mingh gormx lungh ndiev. Ndaangc naaiv laengz gorngv ninh oix mingh taux Lomaa Zingh weic doix hungh diex nyei hmien zoux zingh ginx. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh maiv la'kuqv Tin-Hungh laengz nyei waac bun Baulo. Tin-Hungh maiv guangc ninh yiem wuov Morn^ndaa Koiv-Nzou. Tin-Hungh oix ziux goux yaac dorh ninh, bun ninh za'gengh maaih lamh hnamv. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo ni, mbuo sienx dingc Tin-Hungh nyei waac fai? Mbuo sienx gorngv Tin-Hungh za'gengh tengx duqv mbuo, sienx gorngv Tin-Hungh maiv la'kuqv mbuo nyei maengc fai? Mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac nyei fai gorngv Tin-Hungh laengz liuz oix za'gengh ziepc zuoqv ei jienv ninh zoux? Yie oix bun mbuo mangc yiemc Ging-Sou yiem Singx Nzung Sou 9 zaang 10 yiemc gorngv, O Ziouv aah! Nyiemc meih nyei mbuox wuov deix oix kaux meih, weic zuqc meih maiv guangc lorz meih wuov deix mienh. Yie aengx doqc nzunc orqc. Singx Nzung Sou 9 zaang 10 yiemc. O Ziouv aac, nyiemc meih nyei mbuox wuov deix oix kaux meih, weic zuqc meih maiv guangc lorz meih wuov deix mienh. Ziouv Tin-Hungh maiv guangc lorz ninh wuov deix mienh. Naaiv se Ndaawitv Hungh fiev nyei Singx Nzung Sou. Ndaawitv nyei ziangh maengc ninh yaac buatc Tin-Hungh za'gengh maiv guangc ninh. Maiv gunv ninh zuqc buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc, oix zuqc biaux jienv mingh weic zuqc ninh nyei dorn oix hoic jienv ninh nyei maengc, fai buangh zuqc Saa^un hoic ninh nyei maengc nyei ziangh hoc fih hnangv. Mv baac ninh buatc Tin-Hungh caux ninh yiem. Maiv gunv zoux hlo nyei mienh oix hoic ninh nyei maengc, oix zorqv ninh nyei maengc, mv baac Tin-Hungh maiv guangc ninh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi Tin-Hungh yaac maiv guangc meih. Tin-Hungh oix caux meih yiem, oix ziux goux meih. Maiv gunv meih zuqc buangh baengc fai zuqc buangh zuqc hungh jaa hoic meih fai ni, buangh zuqc zoux hlo nyei mienh gorngv haeqv meih fai ni, fai buangh zuqc baamh gen nyei kouv naanc, gunv bun dingc hnyouv Tin-Hungh laengz nyei waac za'gengh sienx duqv. Weic naaiv Tin-Hungh oix ziux goux Baulo yaac ziux goux dongh sienx ninh nyei mienh. Maiv gunv oix zuqc dingh maiv haih zoux haaix nyungc mbuoqc hlaax. Da'nyeic norm dorngx mbuo buatc taux, maiv gunv Baulo oix zuqc caux maiv sienx nyei mienh yiem, Tin-Hungh yaac ziux goux ninh nyei maengc. Yiem 12 yiemc setv mueiz nqa'haav laai, yiem Aa^lekv^saan^ndaa^lie wuov norm nzangv daaih, Ging-Sou gorngv, nzangv-nqorngv ndiux jienv i dauh zienh nyei fangx benx sung-gu'nguaaz dorn zoux jangx-hoc. Naaiv norm nzangv se yiem I^yipv daaih. Aa^lekv^saan^ndaa^lie naaiv se yiem I^yipv Deic-Bung, benx ninh mbuo nyei I^yipv nyei domh mungv. Liuz naaiv norm nzangv se yiem naaic daaih. Liuz aeqv, nzengc camv zaangv nzangv nyei mienh fai niouv nzangv nyei mienh, ninh mbuo maaih sienx fim oix zuqc bangc zienh, oix zuqc maaih camv dauh zienh dongh ziux goux ninh mbuo. Naaiv benx yietc norm zienh dongh ninh mbuo sienx yaac zaangc sung-gu'nguaaz dorn, benx janx-gikc nyei zienh. Liuz nzengc camv mienh se sienx naaiv dauh zienh. Se gorngv ninh mbuo cuotv nzangv nyei ziangh hoc, naaiv dauh zienh oix ziux goux jienv ninh mbuo nyei ziangh maengc, oix goux jienv nzangv mingh taux dorngx maaih baengh orn. Naaiv se dongh maiv sienx nyei mienh janx-gikc sienx nyei jauv. Weic naaiv hnamv taux Baulo nyei ziangh maengc. Baulo se Giduc mienh, se sienx Yesu nyei mienh. Mv baac ninh oix zuqc yiem caux zuangx mienh dongh maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Oix zuqc yiem caux janx-gikc fai ganh fingx mienh dongh maiv sienx Yesu nyei mienh. Weic naaiv, naaiv norm zienh se benx Lomaa mienh, Morn^ndaa, I^yipv nyei deic-bung naaic deix da'luonh zuonv nyei sienx fim, se sienx taux naaiv dauh sung-gu'nguaaz nyei dorn, benx jangx-hoc bun ninh mbuo maaih lamh hnamv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Baulo yiem zuqc dongh maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac Tin-Hungh ziux goux ninh nyei maengc. Maiv gunv ninh yiem dongh maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh mbu'ndongx, mv baac ninh maiv sienx wuov deix zienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo yiem naaiv baamh gen fih hnangv nyei. Yie yaac sienx gorngv maiv gunv meih yiem haaix norm deic-bung, maiv gunv yiem Janx-Taiv deic-bung, Janx-Zei Guoqv, Janx-Laauv, fai Zong Guoqv, Meiv Guoqv, fai yiem taux haaix norm deic-bung, mbuo yiem nyei dorngx nzengc camv se dongh maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mbuo maaih camv nyungc sienx, maaih camv nyungc zienh dongh ninh mbuo zaangc, dongh ninh mbuo kaux. Mv baac mbuo kaux mbuo nyei Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh, dongh njoux mbuo, hnamv mbuo wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo yaac zuqc caux ninh mbuo yiem zuangx dorngx, mv gunv yiem mbuo nyei deic-bung fai ni, yiem mbuo nyei guoqv fai ni, yiem mbuo nyei ndau wuov mungv fai ni, laangz fai ni, nzengc camv yaac maaih naaic deix jauv zeiz nyei fai? Mv baac mbuo dongh sienx Yesu nyei mienh, hnangv Baulo dongh yiem naaiv norm ziangh hoc, ninh se benx yietc dauh dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, caux zuangx mienh dongh maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei ziangh hoc yiem. mv baac ninh maiv sienx wuov deix zienh. Baulo mv duqv sienx naaiv sung gu'nguaaz dorn nyei zienh, fai dongh ninh mbuo ndiux jienv nzangc nqorngv nyei zienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih yiem nyei deic-bung fai yiem nyei laangz nyei mungv, maaih haaix nyungc zien dongh maiv sienx nyei mienh ninh mbuo zaangc? Mbuo zuqc maaih sienx fim, oix zuqc sienx nduqc dauh Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau yaac zeix maanc muotc. Baulo oix zuqc bangc naaiv norm nzangv. Maiv gunv ninh naaiv norm nzangv nyei ziouv maiv sienx Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh mbenc ziangx daaih liuz longc naaiv nzangv weic dorh Baulo mbuo mingh Lomaa Zingh. Tin-Hungh haih longc dongh maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh, haih bun Ziouv nyei kuv fienx mingh gormx lungh ndiev. Tin-Hungh haih longc dongh maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei jaa-sic weic bun Tin-Hungh nyei kuv fienx fai bun sienx Yesu nyei mienh duqv fuqv. Mbuo buatc taux Tin-Hungh longc dongh naaiv norm nzangv yiem Aa^lekv^saan^ndaa^lie daaih nyei nzangv, dongh maiv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo mingh zaangc ganh dauh zienh, bangc naaiv norm nzangv bun Baulo duqv bieqc wuov norm nzangv. Tin-Hungh mbenc weic ninh. Fih hnangv nyei mbuo hnamv taux yiem naaiv baamh gen, maaih ziex nzunc Tin-Hungh haih longc dongh maiv sienx nyei mienh haih koi jauv fai tengx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Laangh ziouv fai ni, nzunc baav mbuo mingh zunh kuv fienx, dauh baav laangh ziouv hnyouv longx a'hneiv bun mbuo longc dorngx fai longc laangz zaangc nyei eiv fai gapv zunv nyei dorngx nyei biauv weic bun mbuo haih zoux haih taan kuv fienx. Zeiz nyei fai? Zeiz nyei orqc. Yiem Janx-Taiv deic-bung mbuo yaac buatc maaih nyei hnangv naaic. Maaih dauh baav laangh ziouv hnamv hnyouv longx, maiv gunv maiv sienx Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo hnyouv longx, a'hneiv buatc sienx Tin-Hungh nyei mienh mingh zunh kuv fienx, mingh tengx fu'jueiv fai zoux haaix nyungc ninh mbuo a'hneiv koi jauv, weic zuqc Tin-Hungh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo a'hneiv. Maiv gunv ninh mbuo maiv gaengh sienx, mv baac Tin-Hungh haih longc ninh mbuo, bun ninh mbuo nqoi nzuih nqoi eix, bun sienx Yesu nyei mienh haih bangc ninh mbuo nyei qaqv fai bangc ninh mbuo maaih nyei hungh jaa nyei jauv nyei ga'naaiv weic zoux Ziouv nyei gong, weic bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Laengz zingh Tin-Hungh, maiv gunv mbuo yiem zuqc haaix norm dorngx, yiem zuqc haaix norm mungv, Tin-Hungh haih longc dongh maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh haih zoux Ziouv nyei gong, haih bun Ziouv nyei kuv fienx nqoi hiaangx mingh. Meih ni sienx nyei fai? Tin-Hungh haih longc duqv nyungc-nyungc zoux Ziouv nyei gong. Tin-Hungh ganh oix mbenc, oix liuc leiz. Weic naaiv mbuo nyei sienx fim, mbuo oix zuqc hiuv duqv dingc Tin-Hungh se dongh haaix dauh yiem mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo yaac oix zuqc nanv wuonv mbuo nyei sienx fim, maiv dungx bungx lorz, maiv dungx bungx guangc. Maiv gunv caux zuangx mienh dongh maiv sienx Yesu nyei mienh yiem, mbuo mv zeiz hnangv dongh maiv sienx Yesu nyei mienh. Mv baac haaix nzauh haic buatc ziex dauh yiem caux mv sienx Yesu nyei mienh, zoux mingh zoux daaih hnangv mv sienx Yesu nyei mienh, weic zuqc la'kuqv sienx fim, la'kuqv zien leiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Baulo mv zeiz hnangv naaic. Baulo oix zuqc bangc naaiv norm nzangv, oix zuqc caux dongh mv sienx Yesu nyei mienh yiem, oix zuqc mingh Lomaa Zingh, oix zuqc bangc naaiv deix mv sienx Yesu nyei mienh. Mv baac Baulo ganh benx nyungc zeiv. Ninh nyei ziangh maengc biux mengh bun mouz laanh mienh duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo ni yiem naaiv baamh gen, Tin-Hungh weic haaix diuc bun meih caux yie yiem naaiv baamh gen? Weic bun mbuo zoux Ziouv nyei njang, weic bun mbuo yiem naaiv baamh gen biux mengh taux Ziouv Yesu hnangv haaix nor hnamv lungh ndiev mienh, biux mengh taux Tin-Hungh nyei en yiem mbuo nyei ziangh maengc, weic dongh maiv sienx Yesu nyei mienh, dongh yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo nyei mungv fai yiem fatv nyei dorngx, bun ninh mbuo duqv buatc Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo duqv buatc za'eix fai jauv haih mingh taux tin-dorngh se hnangv haaix, weic longc mbuo dauh dauh mienh nyei ziangh maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix. Oix longc meih, oix longc yie, oix longc mouz laanh mienh dongh sienx ninh nyei mienh zoux Ziouv nyei gong. Hnangv Tin-Hungh caux Baulo yiem, ziux goux Baulo nyei ziangh maengc, maiv gunv ninh oix zuqc dingh jienv maiv haih mingh haaix, buo hlaax yiem Mordaa, Tin-Hungh yaac ziux goux ninh nyei maengc, tengx ninh yiem wuov zoux Ziouv nyei gong, liemh mbenc nzangv weic ninh. Liuz maiv gunv ninh oix zuqc yiem caux maiv sienx Yesu nyei mienh, yiem ganh norm nzangv daaih nyei mienh, wuov norm nzangv se benx dongh maiv sienx Yesu nyei nzangv. Ninh mbuo zaangc ganh nyungc zienh, mv baac Tin-Hungh haih longc wuov norm nzangv weic ninh, liuz aengx bun ninh haih caux wuov deix zuangx mienh mingh Lomaa Zingh. Baulo nyei maengc haih biux mengh bun mv sienx nyei mienh hiuv duqv Tin-Hungh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh longc meih yiem meih nyei dorngx, yiem meih nyei mungv, yiem meih nyei deic-bung, zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx. Se gorngv meih maaih hnyouv weic Tin-Hungh hnangv Baulo maaih hnyouv, maiv gunv meih zuqc buangh haaix nyungc baengc fai buangh haaix nyungc la'nyauv nyei sic, Tin-Hungh ganh oix liuc leiz tengx meih, korv-lienh meih. Liuz Tin-Hungh ganh oix longc meih nyei maengc weic zoux Ziouv nyei njang, zunh Ziouv nyei kuv fienx, fai biux mengh Tin-Hungh nyei njang-laangc, biux mengh Tin-Hungh nyei guoqv bun taux maiv sienx nyei mienh. Weic naaiv bun meih jorm hnyouv hiuv duqv dingc Tin-Hungh oix ziux goux meih. Tov Tin-Hungh tengx meih caux yie, bun mbuo haih jorm hnyouv zoux Ziouv nyei gong, haih jorm hnyouv nanv wuonv Ziouv Tin-Hungh nyei sienx fim. Maiv dungx bun mbuo nyei sienx fim ndortv, maiv dungx bun mbuo nyei sienx fim zaamv, daaux nzuonx bun mbuo nyei sienx fim hiaangx jienv faaux, liuz tengx dongh maiv sienx nyei mienh. Tin-Hungh haih longc maiv sienx nyei mienh fih hnangv weic bun Ziouv nyei gong nqoi hiaangx jangv mingh. Weic naaiv, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv meih, ceix fuqv meih nyei jiu-baang, ceix fuqv meih nyei hmuangv doic, meih ganh nyei nza'hmien buonc, bun Ging-Sou nyei waac za'gengh nqoi hiaangx ziangh biauv gitv yiem meih nyei maengc. Liuz meih haih zoux Ziouv nyei gong nqoi hiaangx jangv mingh. Meih haih zoux zingh ginx, meih haih benx njang yiem meih yiem nyei dorngx, maiv gunv buangv nzengc mv sienx nyei mienh. Weic naaiv Tin-Hungh bun meih dongh sienx Yesu ndaangc haih zoux njang, haih ziux njang taux ga'hlen mienh, gunv nanv wuonv Tin-Hungh nyei zien leiz, gunv nitv fatv Tin-Hungh. Ih hnoi Tin-Hungh nyei zien leiz, Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo gorngv, sienx ninh nyei mienh, kaux ninh nyei mienh, Tin-Hungh maiv la'kuqv. Tin-Hungh muangx haiz mouz laanh mienh nyei ziangh maengc dongh jouh yaac kaux ninh. Hnangv Baulo nyei maengc orqc, maiv gunv ninh mingh taux haaix, Tin-Hungh longc duqv ninh. Weic naaiv fih hnangv nyei, yaac sienx gorngv Tin-Hungh oix longc mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv Iu-Mienh mbu'ndongx. Ndaangc mbuo oix setv mueiz bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Liuz ndaangc daux gaux oix bun mbuo longc naaiv norm ziangh hoc hnamv taux Ging-Sou nyei waac. Maaih haaix nyungc Tin-Hungh oix mbuox meih, fai maaih haaix nyungc dongh meih muangx liuz, Singx Lingh mbuox meih yiem meih nyei hnyouv, gunv caux ninh daux gaux. Se gorngv ih hnoi meih benx sienx Yesu nyei mienh, meih buangh nyei jauv se hnangv haaix, mv benx haaix nyungc. Mv baac gunv kaux dingc Tin-Hungh nyei qaqv, mangc dingc Tin-Hungh orqc, liuz jouh Tin-Hungh tengx meih. Tin-Hungh laengz nyei waac za'gengh ziepc zuoqv zien haic. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh qiemx zuqc meih zoux yie mbuo nyei Ziouv, zoux yie mbuo nyei Tin-Hungh, ziux goux yie mbuo ei jienv meih laengz nyei waac. Tin-Hungh ziux goux Baulo hnangv haaix, Ziouv aac, meih yaac oix ziux goux sienx meih nyei mienh. Ih hnoi yie mbuo Iu-Mienh maiv gunv yiem haaix norm deic-bung dongh muangx haiz liuz Ziouv nyei zien leiz naaiv, Ziouv aac, tov meih caux ninh gorngv waac, caux mienh muoz-doic gorngv waac. Maiv gunv ninh mbuo oix zuqc dingh jienv yiem haaix, weic zuqc sic, weic zuqc baengc, weic zuqc camv nyungc la'nyauv nyei jauv torngv jienv. Mv baac Ziouv aac, tov meih mbenc dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei yiem ninh mbuo nza'hmien buonc, hnangv meih mbenc nzangv weic tengx Baulo mingh taux Lomaa Zingh, ei jienv Ziouv laengz nyei waac. Ziouv aac, tov meih korv-lienh yaac mbenc dongh yie mbuo mouz laanh mienh qiemx nyei yiem ninh mbuo nza'hmien buonc, bun ninh mbuo maaih dongh Tin-Hungh mbenc daaih, bun ninh mbuo haih jiex duqv mingh yiem ninh mbuo nza'hmien buonc. Mbenc nzangv dongh tengx Baulo, mbenc dongh ninh mbuo baamh mienh fai Iu-Mienh qiemx nyei, bun ninh mbuo dauh dauh maiv gunv benx zorc baengc nyei jauv, zinh nyaanh nyei jauv, orn hnyouv nyei jauv, cong-mengh nyei jauv, bun ninh mbuo zoux Ziouv nyei gong, hnyouv qaqv nyei jauv, lingh wuonh sienx fim henv nyei jauv, bun dauh dauh ih hnoi duqv souv jiez sin daaih liuz, hiuv duqv dingc Tin-Hungh longc ninh mbuo zoux Ziouv nyei gong, bun ninh mbuo sienx wuonv Tin-Hungh. Maiv gunv ninh mbuo yiem nyei dorngx se maaih mv sienx nyei mienh buangv nzengc, maiv gunv ninh mbuo benx yietc dauh dongh sienx yiem hmuangv doic, domh mienh yaac maiv gaengh sienx. Ziouv aac, tov meih caux ninh gorngv waac, longc ninh zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx weic taux ninh mbuo nyei hmuangv doic. Tov laengz zingh Ziouv, yie mbuo hnangv naaiv daux gaux zorqv mienh muoz-doic bun Ziouv korv-lienh yaac dorh yie mbuo yietc zungv taux mbuo aengx buangh jiex. Yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo mienh muoz-doic orqc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.